tere hommikust. Raske puhkuse nädal on olnud. Filmib. Nüüd on vaja hommikusöök ära süüa. Ja siis on kõik. Või hommikusöögid on siin head olnud iga hommik. Aga ma filmisin siin seda saarel olekut ka enne. Aga täna on juba pühapäev, ma ei jõua seda videot kokku panna, nii et ma teen hoopis video sellest, et palju siin asjad maksavad. Siuke lühike ja kokkuvõttev, et palju elu Indoneesias maksab. Mõnikord on teevad mingid imelikke vorste siin. Need on küll hea jõud. Kurat. Sain vorstiga üle raisk. Noh, it is what it is. Toimid sa või? Toimid. Täitsa kuum. Et jah, palju elu Indoneesias maksab. Palju meil siin klotsi kulunud on. Ma panin mingi dokumendi kokku ka. Vaatame, kas ma üldse üles leian. Mille all on see? Hinnad. Võiks nagu olla, jah. Nii. Et palju elamine, rent, rollu, toit, lõbu, trenn, kõik suhted asjad siin maksavad. Et kas tasub ära või ei tasu. Praegu me oleme siin mingil Kilisaarel Lomboki kõrval. Elamised, mis meil seal Lomboki saarel on, mõlemad on 1000 euri kuu, 2 peale tonn, ehk 500 näkku. Tegelikult Airbnb's olid nad mõlemad kuskil 1200 või isegi 2 tonniga. Aga ma kirjutasin neile, et kuulge, et kuidas teil seis praegu on, sest ma tean, et praegu on madal hooaeg, et kas on väga palju kliente, kui ei ole, siis ma teeks omapoolse pakkumise. Ja 2 villat, kus oleme olnud, mõlemad olid pakkumisega nõus, et teeme tonn kuus. Väga normaalne. Meil on see kriteerium, et peab olema 2 eraldi tuba, et kui meil on mingid, mul on kooli koosolekud, sellil on töökoosolekud, et siis 2 tuba ja passu ei pea olema, aga võiks olla. 1000 on siuke väga mõistlik. Rollurent, ma arvan, ma mingis videos juba mainisin, rollurent oli 120 euri kuus äkki, midagi sellist. 120 euki kuus. Rollu on 2025 aasta rollu. Kõik toimib. Just tüüp saatis sõnumi, et kuule, tule vahetame mingid filtrid ära, teeme õlivahetuse rollule ära. Et rollu peab kindlalt olema siin, et saab kõnnida küll, aga lihtsalt ebamugav on siin kõnniteid kuskil ei ole. Siis küte on kuskil 70 senti liiter, midagi sellist, 60-70 senti. Mis on suht mõistlik. Ma muidugi ei tea, mis see kvaliteet on, sest et nad ju enamus müüvad pudelites tee ääres, et ma ei usu, et nad kõik täiesti puhast kütust müüvad, et eks keegi ikka liitri sinna midagi juurde segab. Võib-olla mõni ei sega ka, aga mõni kindlasti segab. See on siis siuke põhielamine. Siis trenn on 70-80 euri kuus, olenevalt jõusaalist. See, kus ma käin, seal sauna ja jäävanni veel ei ole, aga nad ehitavad. Ja see on lihtsalt kodule kõige lähemal, seal on suur avatud jõusaal ja kõik equipment on nagu olemas. Nii, mis veel? Räägime toidust ka natuke. Mingi aeg ma mõtlesin, et ma hakkan ise kodus süüa tegema, kuna meil köök on, ja siis ma ostsin poest lihhi, ostsin riisi, ostsin juurvilju,
Siis tegin valmis ja siis lõpuks mingi nädal aega sõin niimoodi ja siis lõin hinna kokku ja siis vaatasin, et väljas on odavam süüa, kui poest lihja osta. Liha on suht kallis. Näiteks mingi koht, kus ma käin iga kord lõunat söömas enne trenni või pärast trenni, on riiskanaga on mingi 2 euri ja üks kõige paremaid riisekanaga, mis ma kunagi söönud olen siin. Siis see söögikoht, mis seal trenni või jõusaaliga koos on, seal on lõuna kuskil 10 euri. See on nagu veits kallim, aga tavaliselt see söögikord peaks jääma kuskile 5 euro kanti. Et kui on odavam, kui on see odavam kohalik koht, siis ta on tavaliselt 2-3 euri ja kui ta on mingi siuke fancy'm koht, siis ta on kuni 10 euri. Õllehind on eurts. Siuke tavaline. Kange alkohol on väga kallis. Sääsed söövad täiega siin väljas. Pisikesed sääsed on siin saare peal. Täiega nõme. Tõmmake naaksusid. Pudel rummi maksab 50 euri, 0,7 Morgan. Džinni samamoodi 50 euri. Ostsime ühe 0,7 Jack Danielsi siia. See oli ka 50 euri. Ja kuna nad impordivad seda nii kaugelt siia, siis ta on natsa kallis. Kes see pinnib mu jalgade peal nii palju? Mis veel? Vaatame, mul on siin see list ju. Õllehind euro, kokteilid kuskil söögikohtades on alati 5 eurtsi. Kõige olulisem võib-olla lennud siia ja tagasi Eestisse oli kuskil 9 sotti. Mul läks natuke kallimaks, sest meil olid seal mingid muudatused, aga tegelikult kuskil, ma arvan, 7 sotiga saaks kõige odavamalt tõenäoliselt. Ja ma arvan, 9 sotti on üsna suke keskmine, et millega saab siia tulla. Kõnekaart. Ma võtan ükskõik kuhu ma lähen, ma võtan alati esimesel päeval võtan endale kõnekaardi internetiga. 50 gigabaiti internetti kõnekaardiga, mingid kõned on ka, aga mul kellelegi helistada siin ei ole. Oli 15 euri. Okei, te ei pea kogu aeg jebima, et kus kohas siin mingi wifi on ja et ei pea muretsema. Minu arust väga oluline asi, mis kohe esimese asjana ära teha. Ja kui tulla pikemaks ajaks, siis need e-SIM-id küll toimivad, aga nii pikaks ajaks e-SIM läheb ikkagist kalliks, et on mõistlik käia mingis putkas ära ja ära tegeleda sellega. Nii, pesu on ka vaja pesta. Pesu pesemine on nendes pesumajades umbes 3 euri kord, 2-3 euri ja pesevad korralikult. Muidugi see on see kurikuulus särk, mille nad ära rikkusid, aga see on väike asi, ma vist parem sellest ei olegi rääkinud. Kui mingi särk läheb aia taha, ma ei tea, mingi plekk tuleb peale, millest lahti ei saa, teie särgist räägin, siis järgmine samm on see, et otsid käärid, lõikad varrukad maha ja laks, sul on maika. Ja maikal ei ole vahet, kas tal on plekid peal või kas ta on värviline. Millegi pärast ta nii on, aga näed. Jah, mul on siin vist... Mul on siin reisil 3 maikat kaasas ja nad kõik kunagi alustasid T-särkidena. Nii. Rent, toidu peale päevas läheb kuskil 10 eurtsi kokku. Räägime sellest saarest nüüd. Saarele tulek oli paadiga niimoodi, et tuli võttis paadiga meid peale. 10 euri nagu, ülimõistlik. Saab ka tulla siukse suure praamiga, mis on see väike paat tuli 10 minutit, praam tuleb pool tundi. Praamiga, praam on küll kõvasti odavam ja praami pilet on mingi euro või 2, aga praamiga on see, et praam tuleb siis, kui praam on täis. Jah,
et mingi hetk nad ikkagist nagu lähevad, isegi kui ta ei ole täis, on ju, aga nad enamjaolt ikkagist ootavad, et see enam-vähem läheks täis. Ja siis tiksud seal. Siis ööbimine siin saarel on üsna kallis. Et 80 oli öö vist. Ja siin ongi, et pigem on kallis, et on siuke veits siuke paradiisi saareke. Kõik asjad on nagu korralikud. Kui seal põhisaarel on ikkagist veits siuke kohalik hõng, on ja, siis see siin on ikka täiesti puhkuse saar. 80 öö, iga hommik on hommikusöök sees, on ja iga päev tulevad koristavad. Mingi möll käinud. Passu eraldi täiesti enda oma, on ja. Jällegist oleks saanud ka odavamalt ja oleks saanud ka kõvasti kallimalt. Siin saare peal on toit on natuke kallim, et kui muidu on toidukord teise saare peal, seal Lombokil on mingi 5 eurot see on ja siis siin on pigem 7–10, ma ütleks. Mõnes kohas jällegist on odavam, aga keskmiselt 7–10. Siis minigolfi käisime mängimas, see oli 10 euri 2 peale. Täiesti okei tund aega möllamist enne. Siis snorgeldamas käisime ka vast 20 euri nagu 4 tundi. Viis meid kilpkonnade juurde, kalade juurde, et lõbu kui küllalt. Ja kahekesti paadis ja väga normaalne tüüp oli, normaalne paat oli, et täiesti, ma ei tea, oma hinda kindlasti väärt, et me oleme käinud küll niimoodi, et lähed kambaga ühe paadiga ja siis ta on mingi 10–15 euri nagu, 10 euri, 5 euri vahe enne. Aga siis on see, et sa lähed snorgeldama ja oletame, et sa tahad natuke kauem snorgeldada ja siis vaatad, kõik teised on juba paadis, et okei, ma lähen ka siis paati. Või siis on see, et sul on juba kopp ees, sa ei viitsi enam snorgeldada ja siis kõik teised veel snorgeldavad tund aega. Et pigem me maksime selle 5 euri lisaks seal ja me saame oma aja järgi, et me saimegi öelda, et kuule, vaatame natuke ka siin on ja siis rohkem ei viitsinud, siis ütlesime, et lähen vaatame, mis seal saare peal toimub, siis sõitsime paadiga mingile saarele. Siis ütlesime, et kuule, et on veel kilpkonni, siis ta näitas meile veel kilpkonni meres ja kõva ikka. Rohkem mul nagu polegi millestki rääkida. Toit, elamine, transport, mingid lõbuteemad, massaaž. Lõbuteemad, kohe tuli massaaž meelde. Massaažid on siin suhtsed. Nad on okeid, aga on näha, et kõigil on mingi üks sama taktika, mida nad teevad, et kõik teevad põhimõtteliselt täpselt sama selle template'i järgi. Mingi suva tänava massaaž on kuskil 5–10 euri ja kui lähed mingisse massaaži kohta, kus on nagu, ka korralikum teema, siis on mingi 10–20 euri tund aega. Aga tegelikult teevad hästi, et tund aega massaaži, et isegi kui ta ei ole nagu 10–10 professionaalne, siis ikkagist 7 euri eest massaaži tund aega, come on, see on, ma ei kurda selle üle. Tatoveering Baalil näiteks. Tatoveering Baalil oli 2 sotti, 200 euri. Eestis Eestis oli see tatoveering 180 eurot ja Baalil ma tegin ikka tummisema. Et tatoveeringud on räme odavad siin. Baalile sõit ise oli 20 euri sinna, 20 euri tagasi lennukiga. Et väga normaalne. Nii. Nüüd ma homme lähen Kuala Lumpurisse, sest mul saab viisa läbi, siis ma pean 1 päevaks Kuala Lumpurisse minema. Sinna oli kallis minna. Lennupiletid olid äkki 150 edasi-tagasi. Midagi sellist. Aga kui ma oleks tahtnud uut viisat taodelda, siis see oleks mul kokku läinud mingi 3 sotti. Ehk siis mul on odavam võtta see lennupilet, võtta ööbimine, toit, vaadata, mis Kuala Lumpuris toimub ja tagasi tulla. Aga kui me nüüd kõik asjad kokku lööme, siis kuu rent 5 sotti, 6 näkku. Kui toit päevas on 10 euri, siis toit
läheb umbes 300 kuni 400, eks 9 sotti kokku. Rollu kuus on 60 euri, nägu pluss küts 10 euri, 70, trenn 70, niisama mingi funnimine 100 euri. Ehk siis selle järgi läheb kuus kokku 1100 kuni 1300 eurot selle kalkulatsiooni kohaselt. Aga kui pangakontot vaadata, siis millegipärast need numbrid ei klapi. Aga jah, igale poole läheb natukene, et mõtled, et okei, et mul on küll see plaan siin olemas, aga siis mõtled, et ma võtaks ikka seda või tegelikult võiks seda teha, siis võiks sinna minna, igale poole natuke kulub. Ma olen nii kaua jauranud siin. Meil on 10 mintsa pärast juba check-out. Nii et ma vaatan, kas mul on pärast veel midagi öelda. Kui on, siis ütlen. Kui ei ütle, siis peace, love and rock and roll. Nobody wanna see us together, but it don't matter, no. 'Cause I got you, baby. Nobody wanna see us together, but it don't matter, no. 'Cause we gon' fight, oh yes we gon' fight. Believe we gon' fight, fight for our right to love, yeah. Nobody wanna see us together, but it don't matter, no. 'Cause I got you. Nobody wanna see us together. Nobody thought that we'd last forever. I feel them hoping and praying things between us don't get better. Men steady coming after you, women steady coming after me. Seems like everybody wanna go for self and don't wanna respect boundaries. Telling you all those lies just to get on your side. But I must admit there was a couple of secrets I held inside. But just know that I tried to always apologize. But I'ma have you first always in my heart to keep you satisfied. Nobody wanna see us together, but it don't matter, no. 'Cause I got you. Nobody wanna see us together, but it don't matter, no. 'Cause we gon' fight, oh yes we gon' fight. Believe we gon' fight, fight for our right to love, yeah. Nobody wanna see us together, but it don't matter, no. 'Cause I got every right to wanna leave, got every right to wanna go. You got every right to hit the road and never talk to me no more. You don't even have to call or even check for me at all, because the way I've been acting lately has been off the wall. Especially towards you, putting girls before you, and they're watching everything I've been doing just to hurt you. Most of it just ain't true, and they won't show you how much of a queen you are to me and why I love you, baby. Nobody wanna see us together, but it don't matter, no. 'Cause I got you, baby. Nobody wanna see us together, but it don't matter, no. Yeah, 'cause we gon' fight, oh yes we gon' fight, believe we gon' fight, fight for our right to love, yeah. Nobody wanna see
fight.